Dilarang yang mati. Masang kuping biar terang. Eh, si sumo anak serang mati. Sumo sebutannya Serang Banten tempat tinggal. 15 tahun Sumo bekerja sama Tuan Sedagar duduk menjadi seorang sama. Maka dari satu pikiran dua ingatan. Sebelum Sumo tengok dalam pekerjaannya, gedor bumi hebat tangan. Cukup rasa Sumo untuk pendapat tidak kurang. Baik, ini hari nggak boleh rabat tengok pekerjaan bagaimana. Habis, lagi boleh-boleh macam-macam. Aduh, biasa emang tukang gambang mah kalau sajennya kurang begitu emang. Kalau kakinya pulang aja, kencang banget rumahnya. Aduh, Bang, bang, ya bang, ngapain? Nggak tahu. Nggak tahu. Sadar bang. Capek-capek istirahat, mau keluar nggak punya ada musik, ngigel aja kita mah. Oh gitu. Iya. Emang abang di sini jadi apa, Bang? Pembantu sih. Oh, pembantu ya. Iya. Udah nggak apa-apa, Bang. Yang penting biar pembantu kita makmur. Iya. Biar duit kita sedikit, yang penting kita masih punya rumah sama sumur. Alhamdulillah sih rumah sama sumur mah ada blok sumurnya. Iya, begitu makan mabuk barang dibawa ke rumah sakit umum, kenapa mabuk jamur? Jamur. Iya. Jamur belum pernah saya menyabak Google pernah saya itu. Oh gitu, Bang. Iya. Ini kerja udah lama. Baru sih belum lama-lama amat sih. Iya. Baru ada 2 jam kali. Udah, Bang, yang penting walaupun kita jadi kuli, statusnya kita jadi pembantu, yang penting aman, nyaman gitu aja udah. Iya. Kayaknya sih saya kerja di juragan ini. Juragan apa? Kosim. Oh, Kosim ya? Kayaknya indah banget temen orangnya. Tapi ya dia mau punya empang, punya dangdut ya. Cuma, cuman bininya bewel banget. Itu bini juragan. Iya. Pindah kalau majikan lewer. Mau pindah duitnya pulang bapaknya. Oh. Iya, kadang weekend ikan tinggal nyemplung doang ke empang. Besok mau pindah aja, Bang, kerja ada lowongan, Bang. Gimana, Bang? No, Enak kerjanya, Bang? Di bandara. Di bandara. Di Angkasa Pura ada nerima lowongan. Bagian ngurung berkapal kali ya? Enggak, megang setrum. Lah buset. Geseng ya, Bang? Loh. Emang sekarang mah kita kalau kagak kerja kagak punya duit. Iya, Bang, makanya kita sekarang harus kerja. Iya. Kalau kagak kerja mah ya bonyok perut. Bonyok. Iya lah. Apa kentut itu? Lah, Itu abang gara-gara ngomong perut bonyok kayaknya mah ada yang buang angin. Bisa begitu ya. Iya. Bang Ayam nyanyi bisa nggak, Bang? Nyanyi apa? Bang, lagu, Bang, siapa tuh? Nyanyi. Lagu Ling Ling boleh nggak bisa? Oh, ling ling. Oh, yang begini. Ling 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 ling, oh kekasih. Wah, itu abang bisa. Abang aja nyanyi kali ya? Di budak. Perempuan geus lah. Maju dia mundur. Silakan maju dia mundur. Habis panjang banget ke depannya, takut kita. Semua segini dulu. Mamang di sini ngapain? Hah? Kerja sih katanya mah. Kok pakai nyanyi segala? Kerja mah capek, Bu. Bekerja bekerja. Kalau dibilang orang tuh rumah saya dilapin, lantai saya dipelin. Bagaimana sih Mamang ini kalau kerja? Nih, Mama, kalau diomel cengar-cengar, Baru kerja 2 hari udah ngomelin. Biarin ke rumah saya, Mama itu diri, pakai nyanyi segala. Hiburan, Bu, hiburan, bebenah udah, apa udah. Kapan bebenahnya? Tadi bebenah, Ibu makan lagi, kotor lagi tuh piring. Ono tempe bisa digoreng, kagak benteng sama si Mamang. Bukan. Tempe, Tempe-tempean, goreng pakai mempan. Mang, nih, mumpung nggak ada apa-apa sama Ibu. Nih, Jalan-jalan. Eh, nggak mau apa itu, Mamang? Ini rumah orang kayak begini amat sih. Ada ilaha illallah, Mamang. Lagi, aku orang kaya. Aku pada bolong. Sembarangan aja yang bolong. Eh, ini mah bukan apa ini, bukan keramik, triplek. Bolong begini. Ya Mamang yang bikin. Saya yang bikin siapa? Emang saya. Terus saya mati bangkering. Udah diam. Kalau dibilangnya baik-baikin aja. Ini Mamang diam aja sama bingung ngomong ini di bawah apa. Saya ngomong. Eh, Ibu aja yang kebangetan. Rumah segede-gedenya pembantu kan atuh. Ya, biarin sudah sama Mamang. Bapak apa saya gaji Mamang gede? Sebulan tanya 31 bulan kali 30 hari. Pengen gajian. Udah pengen kita jenuh, kita hiburan. Gajian, gajian, diambil lagi biar utang katanya. Ya Mamang kerjaannya. Kerjaan tuh udah dilapin. Ini Apa-apa yang ini rumah. Bukan rumah ini mah. udah dibawa. Tuh sampai saya lapin sampai pada bolong tuh saya lapin. Mama, udah kita hiburan lah, pusing dengan Mama begitu. Diomelin mukanya, ngebalikin diem aja kayak sama patung. Saya udah capek, Bu, ngepel. Bingung saya jadinya. Ini. Ya, Kalau bebenah mah istilahnya bukannya kerjaan saya. Saya mah kan dan ya kita hiburan aja, mumpung Mama sama Bapak belum bangun, ya. Kayak aja yang kasih sama kita ya. Tuh, buat Bang Birun, ya, buat Bang Gana ya. Iya, kalau coba toket Bang ya. Iya, jangan bukan Mama lu senang saya juga bisa. Nah. Ayo, dicampang, Terima kasih, tak lupa juga buat Bang Nasirnya, buat Bang Gana, buat Bang Biru. Bang Isa, Bang Isa. Buat Bang Tony. Waktu terang bulan, udara bersinar terang, terang sekali ada kota di antara dia duduk ajak kawan saya, masih orang. Hei, hei, mari kita nyanyi panggil satu taksi, ayo kita bersama. Siapa suka apa ikut kita ikut. Dulu sama papa. Mursia, dulu Bapak tanya dulu ya. Mursia kan Bapak didik bukan untuk joget-joget, untuk nyanyi-nyanyi, bukan. Kayaknya begini, Papa, katanya daripada kita jenuh kita hiburan. Tuh ada yang kasih, Papa. Bohong aja kali, bohong, bohong. Ini dari kembangan. Oh, bukan begitu, Mursia. Jelek-jelek ini Bapak orang terpandang di sini ya. Ah, Mursia ngapain, Papa? Mursia kan jenuh pada sekolah. Ya hiburan boleh aja, tapi lihat dulu sama siapa. Iya, Papa kan joget-joget sama saya, Papa. Coba Papa lihat tuh. Mana kalau saya ngomong kagak jawab, Papa, saya bingung. Memang kalau lagi nggak ada bapak, Mursia disuruh nyanyi sama ibu, suruh joget. Enggak. Hiburan doang sih, Papa. Papa mau marah terus sama Mursia atau Mursia? Bukan, Mursia anak bapak satu-satunya. Tapi kalau tiap Pengen, pengen, emak pengen. Mama. Cecep, sih. Tanggung jawab. Cecep kan di sini suruh kerja, Betul kan? Bukan suruh joget-joget nyanyi-nyanyi. Betul kan? Memang anak saya diajarin sama kamu suruh nyanyi. Nggak kagak sih, nggak kemana, nggak disuruh suruh nyanyi. Ah, bohong kalau bilangin tadi. Lah, emang ibu. Ngaku. Kalau ngaku. Bu, nih anak ibu nih, kerjaannya nih. Apa, Bu? Saya diangkong-angkong, Bu. Sama cantik begini. Atau dia mau kebo kalau ke pangkok. Cecep. Ya Bu, juragan. Cecep, kalau dibilangin balikin dong, Cecep. Yang ganteng. Oh, ganteng gue, hebat. Ganteng saya, Pak, ya. Ada yang bilang ganteng sebelah saya nih. Dari Monas ngeliatnya. Sedotan dia. Pakai sedotan. Kalau nggak pakai tangan ujung lidi buat nyentuh mata kamu. Makin jelek atau itu mah, bukannya ganteng. Cecep, Ya Bu. Di sini ngapain? Kerja. Kenapa joget-joget? Saya kan habis kerja, Bu, semua perasaan saya mah udah kelar. Udah ngisi tong sampah, buangin. Terus? Pel. Terus? Udah semua tempayan udah Terus? diisiin. Terus anak saya diajarin apa sama kamu? Hah? Ya kagak dia. Anak saya diajarin apa sama kamu? Hah? Anak saya diajarin apa? Papa, masa tadi Mursi diangkong-angkong, Papa? Mursi suruh ngejablay, ayo ngaku. Benar. Kagak, Bu. Benar. Hah? Benar. Benar. Iya, benar. Iya, benar. Dikit lagi nyemplung saya, dikit lagi. Kesuruhan lagi. Biarin dia menyusup. Ya, buset. Dibayar belum sudah nyemplung. Kesuruhan dikit lagi namanya. Emang di sini datang ke sini suruh ngapain? Suruh nyanyi-nyanyi? Hah? Disuruh anak saya suruh hibur-hiburan begitu. Anak saya suruh belajar, bukan suruh nyanyi. Kalau nggak yang mau ngajak nyanyi. Siapa? Siapa? Oh, anak saya. Siapa namanya? Siapa Sarmin? Bukan anak ibu yang lagi yang perempuan. Mursia. Oh, Musuhun. Eh. Salah. Kalau dibilangin dengerin. Hah? Bukan, juragan. Kalau saya ngomong dengerin. Jangan dianggap bercanda. Pindah, pindah. Takut nyemplung saya mau di sono. Kalau dibilangin suka ngebalik-balikin aja. Mata udah kayak yuyu ketap-ketap. Di tawon. Kena tawon, kena tawon. Juragan tuh jangan galak-galak gitu. Ya kan? Cecep masih betah tinggal kerja di tempat saya? Insya Allah masih betah kan? Ya. Kalau masih betah, Ya. Cecep harus diri, ya. Ya. Nih sekarang Udah. Iya. Bukan suruh kerja, Iya. bukan suruh joget, suruh nyanyi-nyanyi. Nih, Sekarang Bapak tanya, Cecep kerjaan udah beres belum? Perasaan mah udah kan? Udah. Udah? Iya. Udah semua? Udah semua. Ayam yang Bapak dapat dari Bogor udah dipanen, udah belum? Udah. Udah dipasukin? Lu kan masukin gimana ya? Masukin udah kan? Eh, kamu tanya. Iya. Bertanya kan? Bertanya. Bapak tanya, lihat ya ke Bapak. Ya, Bapak yang gaji kamu. Iya benar, Pak. Bapak gaji. Cek. Iya. Ini makan ya. Nih, sini nih, sini. Kalau dibilangin diam-diam aja. Jangan dulu di sini. Hah? Ini apa-apaan lo? Ada mana nih dong? Ini nggak ngomong Pak Centeng belum juga dateng. Belum didorong. Udah tunggu di depan kalau rumah kamu. Ya. Ntar kalau Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lah apa ya? Gua nih Wes, pacenteng. masih kenal lu gua. Masih kenal yang kumisnya mabal ini udah pacenteng. Bagus tak masih kenal. Makin ganteng aja. Waduh, ini rumahnya gue sibuk amat tuh kuliahnya. Kita kalau bekerja harus rajin. Rajin udah dipecat tuh. Ya mau dimaklumin aja. Ini ngomong-ngomong juragan ada. Kalau juragan ada, tolong kasih tahu Pak Centeng datang gitu. Ya. Beda. Juragan, Ya, ada siapa? ada Pak Centeng datang kan? Ada siapa? Centeng. Pak Centeng. Ya. Suruh kemasukan. Kemasukan. Pak Centeng suruh kemasukan katanya. Pak Centeng. Lu kali. Orang Pak Centeng yang bilang. Bilangin, juragan, juragan, Pak Centeng datang. Ya, ya. Hey! Bu, Kenapa? Pak Centeng datang. Pak Centeng Saya datang. bilangin suruh masukkan. Terus Datang lagi bilangnya. kata Pak Centeng apa? Suruh masuk aja, suruh masuk. Tahu tuh. Centeng suruh masuk katanya, masuk aja. Udah kasih tahu. Panggil lo, masuk. Assalamualaikum, Bu. Waalaikumsalam. Apa kabarnya Pak Centeng ini? Wai? Alhamdulillah baik. Wai, Malum aja, Neng. wai gini baru datang. Mau dimaklum aja, Bu. Iya, Tadi saya mau kemari kan hujan, Bu. betul. Musim ini ngomong-ngomong musim apa di kampung? Waduh, masih berceklik, Bu. Musim peceklik. Iya. Aduh, bener. Iya, mah gimana mau musim panen ya sawahnya juga kagak ada. Iya. Ini ngomong-ngomong bapak ada. Ada lagi istirahat. Bentar panggil ya. Baru ya. Bapak panggil. Cek. Jangan keluar. Assalamualaikum, Adika. Iya. Saya nih mau sampai. Ini mohon maaf Pak Juragan. Bukannya saya laleh dalam pekerjaan, bukannya saya laleh dalam tugas. Iya benar. Ya berhubung saya mau kemari, hujan ngerecek mulu, hujan majikan. Ya, jadi kalau kapan saya datang terlambat, saya mohon minta maaf aja. Oh iya. Memang kedatangan Pak Tenteng saya tunggu-tunggu dari kemarin sampai kemarin. Iya, terima kasih. Nah, pikir saya Pak Tenteng ini udah bosen kerja di tempat saya. Enggak majikan. Oh, iya. Kalau majikan masih pakai saya, tetap saya akan ikuti. Oh, percaya 100% saya kalau sama Pak Tenteng. Ini saya mau tanya, selama saya tinggal 1 bulan lamanya, apakah aman-aman aja rumah majikan? Alhamdulillah aman Pak Tenteng. Nah, Iya. nah, ini ngomong-ngomong Pak Tenteng seduhin kopi. Ada kopi nggak? Ya, ada. Kopi apa Pak Kopi Tenteng? apa aja saya sama doyan majikan. Oh iya. Tolong mau bikinin kopi. Bentar ya bikin kopi ya. Ah, kopi pakai kecap, ntar lu yang minum ya. Iya, ayo silakan. Iya. Ini bujang majikan siapa namanya? Ah. ngopi. Oh, Pak Centeng baru ngerasain kopi. Iya, baru ini saya ngerasain kopi nikmat bener ini. Iya, makanya Pak Centeng saya suruh minum kopi. Kopi ini kopi baru. Kopi apa nih, merek apa nih? Wah, merek selana ini merek saya lupa namanya. Anak luar. Anak luar. Iya, makanya rasanya beda. Keluaran dari mana tuh anak luar? Dari hutan. Oh, dari hutan. Iya. Ya, ini begini ya, Centeng. Oh, gimana? Ah. Jadi, Iya. memang kedatangan Pak Centeng ini saya lagi tunggu-tunggu. Oh, terima kasih. Iya. Ah. Kebetulan saya kan punya tambak Oh. ya di Pakis Cabang Bumi. ya, cabang Bumi. Iya. Berhubung saya lagi nggak enak badan, jadi saya tugaskan Centeng, coba tolong jaga itu tambak udang yang ada di Tambak Bungin. Oh, jadi juragan menugaskan saya karena tambak tuan begitu sangat luas sekali, daerah Pakis sampai Cabang Bungin, saya harus kontrol itu pekerjaan. Iya. Jangan khawatir masalah pekerjaan juragan. Iya. Kalau saya masih dipakai sama juragan, tetap saya jalankan.